Jimwe. Amen. Pagaze kuri uyu munsi. Nasimama siku hii. Na umugabo wanje twabanye igihe kitari gito. Tumeishi naye muda si mchache. Hagurutse hanga mbanza gushimira abantu. Nashukuru kwa niaba ya watu. Shimiye abantu bantabaye. Nashukuru kwa watu ambaye wamekuja kunipongeza. Shimiye abantu bumvise inkuru. Nashukuru walisikia habari hii. Barampamagara. Wakanipigia simu. Pastor Butoto, Reverend Butoto simwubahutse. Reverend Butoto. Ni familia yanje ariko n'umuntu mwiza. Ni familia yangu lakini bado yeye ni mtu mwema. Bombi na Jantiye ni mukuru wanje. Yeye na sister yangu Janti. Narindi kure y'abana. Nilikuwa mbali kiasi na watoto. Ariko baragiye. Lakini walienda. Basanga abana mu rugo. Wakaenda nyumbani wakapata watoto. Bahumuriza abana. Wakawafariji watoto. Kuko nabashitseho za sita z'ijoro. Nilifika usiku wa manane saa 6. Ndabashimiye Imana ibamugisha. Nawashukuru Mungu awabariki. Ubundi ndashimira abantu baturutse ahantu mu muhana itandukanye. Nashukuru kwa watu waliotoka area tofauti. Baje kumpumuriza. Walikuja kunifariji. Nubwo nari mfitanye akabazo nagabiriye. Kwa sababu nilikuwa na shida na mume wangu. Ariko akabazo siko kotuma ndavuga ngabiri no munsi. Lakini shida hiyo yesababisha nisiseme mume wangu. Ibihe twabanyemo nivyo byinshi cyane. Wakati tulipitia ndio ya maana. Shimiye umuryango wanje. Nashukuru kwa familia yangu. Umuryango w'abahire ku bumwe bose. Familia ya Wahire kwa niaba ya wote. Mwarantabaye. Mmekuja pamoja nami. Kugeza uno munsi wa none turacari kumwe. Mpaka leo hii tuko pamoja. Ndabashimiye Yesu uri mwijuru abaheze umugisha. Mungu wa mbinguni azidi kuwabariki. Ndashimira Imana yarinze abantu bose bavuye kure mu gihugu ca kure mu Rwanda. Nashukuru kwa wale waliotoka country mbali katika nchi ya Rwanda. Na bavuye mu Bugande. Na waliotoka nchi ya Uganda. Imana yarabarinze, Imana yarakoze. Mungu amewalinda, Bwana Yesu asifiwe. Ndashimira kumwihariko papa wanje. Kwa binafsi nashukuru baba yangu. Papa ni umuntu mwiza. Baba yangu ni mzazi mzuri. Yarahora dusengera. Alikuwa akituombea. Ariko Imana ati yashatse ko uko yabishatse niko yabikoze. Lakini Mungu vile alivyotaka ndivyo alivyofanya. Ndamushimiye nubwo atarafite integezo kuza. Hata yeye hakuwa na nguvu za kukuja. Ariko yarazaza kuduhumuriza. Lakini alikuja katufariji. Ndashimira abantu bose bageze mu rugo niho nari nkicimukira ahantu mwiki. Nashukuru kwa wale walifika nyumbani, nilikuwa nimehama nikaenda Mwiki. Ariko baraje ku bwinshi narababonye. Lakini walikuja kwa wingi nimewaona. Yesu uri mwijuru abaheze umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Ubundi ndashimira itorero nsengeramo. Pia nashukuru kanisa ninayoombea. Barantabaye. Wamenifariji. Baraje bageze mu rugo. Walikuja nyumbani. Imana iri mwijuru abaheze umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Ndashimira umuryango nshatsemo abanyabyinshi. Nashukuru familia ambaye nimeoleka ya wanyabyinshi. Mfite abana babo. Niko na watoto. Baraje bagira mu rugo bahumuriza abana. Walikuja nyumbani wakaona watoto wakawafariji. Imana iri mwijuru abaheze umugisha. Mungu awabariki. Ubundi ndashimira abavandimwe banje. Pia nashukuru mandugu zangu. Basaza banje. Kaka zangu. Barampamagaye bari kure. Waliniita wakiwa mbali. Abakuru banje barantabaye bageze mu rugo. Wakuu wangu wa sister zangu walinipigia. Imana ibaheze umugisha. Mungu awabariki. Ubundi ndashimira iminsi twabanye na Ngabire. Pia nashukuru siku tumeishi na mume wangu. Twabanye n'umugabo wanje twari tugiranye imyaka 15. Tulikuwa tumemaliza miaka 15 na mume wangu. Arigiye twabanye neza. Kuna wakati tuliishi naye vizuri. Nubwo arangije tutari kumwe. Hata amemaliza bado hatuko pamoja. Ndabizi yuko yabitekerejeho. Najua alifikiria. Kandi yarantekereje ahansize. Na amenifikiria mahali ameniacha. Twagize imbogamizi tugeze muri iki gihugu. Tulikuwa na shida katika nchi hii. Tuhura n'imisozi hagati yanje na. Tukapata milima katikati yangu mimi na yeye. Ariko twari dukomeje kubisengera Imana. Lakini tuliomba Mungu. Yarampamagaye. Alinipigia. Arambwira ngo ashaka kugera mu rugo. Nataka fika nyumbani. Ashaka uko tuganira. Nataka tuzungumuze. Araza kiwa Gidurayi. Akaja nilikuwa Gidurayi. Turicara narambwira ngo nimubabarire. Tukakaa na yeye akaniambia nipe msamaha.
unimubabarire unisamee, yongera agaruke mu rugo. nirudi nyumbani. Ndamubwira nagende zamusubiza. Kamwambia nenda nitakujibu. Arongera aragaruka. Pia karudi. Ndamubwira Kamwambia ureke tuzobisengere kuko acha tuyaombeye. Ibibazo byanje nawe nuko bisengera Imana itazobisubiza. Shida yangu na wewe ni kuombea Mungu ajibu. Ariko lakini sinchisi intege sijakata tamaa kubera yapfuye ari umukristo, kwa sababu yamekufa ni Mkristo. Kazamusengera n'abana tugasenga mu nzu. Tuliomba na watoto nyumbani. Tuzi yuko titwari tuzi ko ari iki gisubizo twokuramo. Hatukujua kama ni jibu hii tutatoa. Tuzi ko azongera kuko abana biwe n'umutima we. Tunajua watoto wake ni roho zake. Yarakunda abana biwe. Yeye alikuwa mpenda watoto. Yari inshuti y'abana biwe. Ni rafiki ya watoto karibu. Ariko ndabizi yuko najua zomurerera abana iminsi nkisigaze ku isi. Siku ninazo duniani nitaendelea kulea watoto hawa. Kandi ndabizi yuko njewe nari naramubabariye mu mutima wanje, twaravuganaga umunsi. Najua nimemsamehe kiroho, tulikuwa tukiongea siku kwa siku. Aba bari babana mu caro, wale walikuwa nao ushago barabizi, wanajua. Nakaza nzuka nkamuhamagara nta amafaranga afite gukoresha. Nilikuwa nikimuita sina pesa za kufanya kazi. Akagenda kambwira ngo agiye gukaba abanyagihugu ngo abone kuja mu kazi. Anaenda anatafuta pesa hizo ili aende kazini. Nta munsi twaburaye. Hakuna siku tumelala njaa. Ndabizi ku Imana, najua Mungu ko twayisabye ngo tugongere tugarukane nawe. Vile tulisema tuombe turudi pamoja. Iyo yazipanga ivyayo. Yeye alikuwa amepanga mpango mwingine. Ubundi pia ndashaka kubwira bano bana banje. Nataka niambie watoto zangu. Ndabizi ko ise yarabakunda. Najua baba alikuwa mpenzi wenu. Muumuresha. Mufarijike. Dufite Imana. Tuko na Mungu. Timucika intege. Msikate tamaa. Tiyagira ikintu mwibaza ku buzima. Musijiswali kwa maisha. Nubundi twari tubayeho. Pia tulikuwa tukiishi. Iso yakazabahereza amafaranga. Baba alikuwa anawakabidhi pesa. Ariko uyu munsi ntawe mugifite. Saa hii hayuko. Muzobaho kubera Imana dufite. Mtaishi kwa sababu ya Mungu. Ikindi ndongera nshimire chama. Nashukuru pia mkuu wa chama. Ndagushimiye chama. Nashukuru kwa niaba ya chama. Warakoze. Umefanya vema. Waritanze. Umejitolea. Warahagurutse. Umesimama. Ubundi ndashimira aba bantu bose babaye kuno munsi mukuru. Pia nashukuru kwa niaba ya nyinyi wote mmekuja kuhudhuria. Ndabizi ko abantu benshi yari inshuti y'abantu benshi. Yeye alikuwa rafiki ya watu wengi. Yakazavuga agakunda kuvugana n'abantu benshi. Alikuwa akiongea na watu wengi. Ariko ndabizi. Lakini najua yuko abantu bose bamutabaye kubera yuko yari umuntu mwiza. Hao watu wamekuja kwa niaba yake kwa sababu yeye ni mtu mwema. Nifurize ngabiri ruhukira idashira. Namtakia kila laheri. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Eka rero mbanze ntange mpore ku bantu bose. Cyane toe rambirambi zangu kwa watu wote. Kubo tuvukana mwihangana. Kwa wale tunazaliwa tumbo moja farijikeni. Umuryango wacu wose ukwa byinshi, familia yetu ya byinshi farijikeni. Kwa data bukwe mwihangana. Faza inilo mufarijike. Kwa bamuyomba mwihangana. Kwa anko mufarijike. Kubera kuko ibihe twahuye nabyo. Kwa sababu wakati tumepata nayo bigomba gushika kubera ko turi mu mubiri. Lazima itufikie kwa sababu tuko kimwili. Ariko dufite Imana. Lakini tuna Mungu. Tugomba kwizera. Lazima tuiamini. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hanyuma rero sasa tibizoroshe kuvuga kuri uyu mwanya. Si jambo rahisi kusema kwa muda huu. Ariko kandi kubera ko turi abakristo twamenye Imana, kwa sababu sisi ni wakristo tumemjua Mungu, turakomera tukavuga iki Imana yashatse mu gihe cyayo. Tunafarijika na tunasema kile Mungu alichotaka nafasi yake. Ndatangira mvuga makuru make. Nitaanza kisema habari kidogo kwa kifo ya mndugu. Ngabire ni murumuna wanje. Mwenda zake Ngabire alikuwa braza yangu. Kandi mufata nk'umwana wanje. Pia namshukua kama mtoto wangu. Uko mbivuze mbafite impamvu itumye mbivuga. Nikisema hivyo na sababu. Ariko rero reka mbabwire muri make ukuntu Ngabire yarwaye. Cyane niwaambie kwa machache vile aligonjeka. Hanyuma ndabona gukomezaho. Nitaendelea. Habayeho mu cyumweru gitambutse. Ilikuwa last week.
hari kuwa mbere Ilikuwa Monday. Ngabira aja mu kazi nk'uburyo bisanzwe. Ngabira kaenda kazini kama kawaida. Yari umuntu ukunda gukora. Alikuwa mtu anataka kufanya kazi. Kandi ni ibintu ziwe byamubaga mu maraso. Na ni kazi yake ilikuwa damu. Yiriwe gukora ari kumwe n'abandi. Alikuwa akifanya kazi pamoja na wengine. Ataha mu mugoroba hafi nka saa 2. Akaja jioni kama saa 2. Hararyama. Akalala. Bari kumwe n'undi muvandimwe muzara wacu ngabo. Mwingine kazi ni yake. Habaye mu rukerera yari nka saa 11 n'igice. Ilikuwa alfajiri kama saa 11:30. Barampamagara. Wakanipigia. Nsubiyeho buke inyuma. Kirudi nyuma kidogo. Abwira uwo bari kumwe arumva afite intege nke z'umubiri. Akaambia yule walikuwa pamoja niko na udhaifu ya kimwili. Wa baramubwira ati byenda nuko wirirwa mu kazi. Labda wewe umeshinda kazini. Bizotuma rero wumva ufite intege nke. Inaweza sababisha uwe na huyo udhaifu. Ariko hageze mu masaha saa 11 n'igice z'urukerera. Ilikuwa saa 11 asubuhi. Amubwira ko yumva afite nkisese mashaka kuruka. Nasikia mimi kutapika. Arahaguruka aragenda. Akasimama kaenda. Aho yageze aruka amaraso menshi. Mala alienda katapika damu mingi. Muvandimwe agira ubwo barampamagara. Ndugu akawa na hofu akanipigia. Ndagenda n'umuryango nari kumwe na mukecuru n'umugore n'abana. Nilienda nilikuwa na mama na bibi na watoto. Murabyumva ko nagiye nikanze cyane. Nilienda nikishituka sana. Mpageze nilipofika sanga ngabirarutse amaraso menshi. Nikapata ndugu ametapika damu mingi. Arenze uburyo nabibwira umuntu. Aliyozidi kiasi vile ninavyoambia watu. Mu bwenge buke nize bw'ikiganga. Kwa akili kidogo niliyosoma katika kidaktari. Cyangwa se bwinshi. Ama hakili mingi. Nta muntu woruka ayo maraso wizere ko agongera kubaho. Hakuna yule atatapika damu alafu amini yeye ataendelea kuishi. Birebye nilipochunguza bintera ubwoba cyane. Ikaniofia sana. Ndamubwira ngo ibintu ko mbonye. Nikamwambia haya nimeona. Ntabwo nizera kuriho. Siamini wewe utaishi. Ariko hari umuntu w'umugabo ukomera. Lakini kuna yule ambaye yeye alikuwa mukakamavu. Arambwira ngo ihangane. Akaniambia farijika. Ukomere. Ufarijike. Ndamufata ndamubwira ngo soka tugende. Nikamwambia toka twende. Hari ahantu nkorera hari ya Gidulayi. Kuna mahali nafanyia kazi hapo Gidulayi. Ndamubwira ati ngwino tugende kubera amaraso nariko mbona ruka menshi. Nilimwambia damu aliyotapika acha twende. Akanyura mu kanwa no mu mazuru. Napita mapua na mdomo. Ndamubwira ati ngwino gutere urushinge hariya. Acha nikudunge shindano. Uheze n'ibinini. Hata nikupe dawa. Ndebe ko hari icyo byamara mbone kujana ku bitaro. Nione kama itakusaidia wewe nipeleke wewe osi. Ndamujana ndabikora. Nikambeba nikafanya hayo. Mutere urushinge. Kamdunga shindano. Uheza n'ibinini. Kampea hata dawa. Hanyuma rero ahindura imyenda yari afite. Akachange nguo alizokuwa nazo. Bamuzanira amata. Wakamletea maziwa. Aramwa. Akanywa. Kandi ari umuntu wavuga kandi uganira. Na pia kiongea. Hanyuma rero ndamubwira ngo reka ngeneje kureba sha na NHIF sha na alien card byari mu rugo. Kamwambia acha niangalie sha na alien card. Gira nze nkujane ku bitaro. Ili twende hospitali. No mu gipango ntuye muri prote ndimo harimo n'imodoka. Katika mahali naishi kunaishi gari. Ndamubwira ngo biramfasha. Kamwambia itanisaidia. Hanyuma rero baadaye ndagenda ndabizana. Kaenda nikachukua. Mpageze nilipofika arambwira ngo ndumva ibintu bihindutse. Nasikia mambo ubadilika. Kubera ko uko nariko numva kwa sababu nilivyofikiria ariko ndabona bihindutse kandi. Nimeona imebadilika pia. Wa mwanya arambwira ngo reka mwereka handa shaka kuruka. Nioneshe mahali nitatapika. Aho ngorera ndafungura ndamujana. Nikamfungulia nikampeleka. Ahageze nifika yarutse amaraso ntababwira. Alitapika damu siwezi kaongea. Hari kintu ureba ukavuga ngo ya maraso sinza aho abari kwava. Kuna kitu kichunguzo naangalia damu inatoka sehemu gani. Amaraso akanyura mu mazuru, napitia mapua, akanyura mu kanwa, napitia mdomo. Y'umubumbe y'umukara atari meza cyane. Yale nyeusi anashikana. Hanyuma rero baadaye muri uwo mwanya kwa muda huu nta wabimusabye, hakuna yule alimuomba, nta wabimubwiye, kuna yule alimwambia. Aha aravuga ngo reka yitunganye. Akasema acha mimi nitubu. Kiraho nari kumwe n'abavandimwe ngarukiye. Nilikuwa na ndugu ngarukiye. Reverend biri yabwira amaze gutambuka arongera aragaruka. Reverend alikuwa amepita akarudi. Aritunganya. Akasema avuga amagambo menshi. Akasema mambo mingi. Mugabo akora kuri biriya mwumvisha umugore avuga kubera ko batari kumwe muri iki gihe. Akagusia yale bibi amesema kwa sababu hawakukuwa naye. Ariko aravuga ngo nubwo tutari kumwe. Alisema hata tupo pamoja. Nyabe yazambabarira. Nyabe atanisamehe. Rero aritunganya mu buzima numvaga n'ikibazo cyose cy'umuryango. Yeye akasema lile jambo lote hata la familia. Hanyuma arambwira arampindukira. Akanigeukia yabona ko naringiye mu wundi mwanya. Nilikuwa nafasi nyingine. Arambwira ngo komere. Kaniambia farijika. Usigie umugore na kuachia mke.
n'abana pia watoto uzabamenya wewe uwajue kwizera nk'umubyeyi wanje na kuamini kama mzazi ubuzima bwose twabanye maisha yote tuliishi na wewe uzamenyera abana ujue familia nihanganire pole sana hanyuma rero alafu bigeze aho ngaho twari kumwe na revera tulikuwa na mchungaji reverend nari maze kuzana iyo shanari ni kadi ilikuwa nimeleta sha imodoka yaraho na gari likuwa hapo tereka tumujane ku bitaro acha twende hospitali turamufata tukamchukua tumuriza mu modoka tukamuingiza kwa gari revera ko yarebe inyihari nari ifite arambwira ngo reka mwiyegamize reverend aliona hali nilio nayo akasema cha mimi nimchukue n'umushoferi nikakaa mbele na dereva ariko ubwo yavuga ari umuntu muzima alikuwa akisema mtu kama nta mzima kintu cyari cyahindutse ku mubiri hakuna kitu imebadilika yari ngabire wese yeye alikuwa mwenyewe n'ibitekerezo byose na fikara zake zote akambwira ngo wihangane ananiambia pole nitapona hanyuma rero birarevera ubwe tutaragera ku bitaro haya bado reverend amwambia bado tujafika hosi ngabira ararangiza mtu biba ngombwa kutujya muri polisi no kuri morgue kama twende polisi mpaka mochari rero nuko urupfu rwajanye ngabire hiyo ndiyo kifo imepeleka ndugu hanyuma rero alafu ndavuga buke ubuzima bwa ngabire tasema maisha kidogo kwa niaba ya ngabire nsubi nyuma bukeya nikirudi kinyuma kidogo twatandukanye mu minsi ya mbere ko mwari mubizi tuliachana kwa wakati awali vile mlikuwa mnajua jewe ndagenda mbasiga muri Kongo mimi nilienda nikawacha kandi naringize igihe nari narasiza ababyeyi nilikuwa siku nimeacha wazazi ngabire yabanye n'ababyeyi ngabire aliishi na wazee abakore bishoboka akawatendea yaliyo adukorera neza nk'abavandimwe akawatufanyizia vizuri kama mandugu ngabire ari umuntu w'umugabo yeye alikuwa mwanaume hanyuma rero maze kwimuka ngeze mu gihugu cya Kenya nilipokuja hapa Kenya ngabire arongera araza aransanga yeye akaja akanipata hapa aza mbere asigura inyuma akaja mbele akaacha familia mu minsi mikeya umugore araza aramusanga siku chache mke akaja rero singenda mu buzima bwundi burebure umugore yabivuzeho siende maisha ingine biba amesema ariko nshatse kuvuga mu buryo twabanye na ngabire taka kusema vile maisha tulishi naye ngabire yari umwana ngabire mdugu alikuwa mtoto kandi ari murumuna wanje na yeye ni brazangu ngabire ankurikira ubwa kane yeye ananifuata mara 4 murumva ko ari umwana muto unasikia ni mtoto hanyuma rero mu minsi twabanye siku tulishi na yeye twabanye nk'abavandimwe tulishi kama mandugu dusangira kabisi nagahiye tulichangia ya yote ano bahanka umubyeyi yeye ananitii kama buri mzazi gihe cyose twavugana kila wakati tukiongea yambwira ko azano bahanka umubyeyi ananiambia nitakutii kama mzazi igihe muzehe yarangije muri Kongo niyo bari kumwe wakati baba limemaliza liaga walikuwa na yeye amubwira ijambo rya nyuma kamwambia neno la mwisho aramubwira ngo ngusigiye mukuru wawe na kuachia braza azakubera umubyeyi yeye ni mzazi muzamwubahe mti icyo azababwira muzagikora kila atakachowaambia rero mtende mu buzima twabanye na ngabire kwa maisha tuliishi naye na ngabire ababizi tubana wale wanayojua tunaishi pamoja noreka kwishura inzu yanje inabidi mimi niache kulipa nyumba yangu kishura inzu ya ngabire naanza kwanza kulipa nyumba ya ngabire hanyuma rero dusangira muri byose tulichangia kwa mambo yote kanda nubaha na kiniti bukeye alafu yakoreraga mu cyaro cyane yeye alikuwa anafanya country kanda gatinda na nakaa mu minsi itambutse kwa siku zipitayo kubera ikibazo yagiraga yari yaravunitse akaba mwitije kwa sababu yeye alikuwa amevunjika alikuwa bado na chuma aho yakoreraga akagira imbeho mahali alikuwa akifanyia na kuwa na baridi ndamubwira ngo nikamwambia utahoze tubane hano kuja tuishi pamoja uzukorera hano hafi utumikie mahali karibu aho wirirwa amenye ko watashe kubera izi mpamvu nijue vile umekuja kwa sababu kubera ko yanumvira aragaruka turabana kwa sababu alinitia akaja twari tugiranye amezi abiri hariya tulikuwa tumemaliza miezi 2 hapo tubana mu buzima bwari bwo bwose tukiishi maisha yote nabiriya baganiraga n'umugore na haya walizungumza na bibi cyose ikintu yakoraga cyose yote alikuwa anakifanya yarazaga akikimbwira alikuwa akiniambia ariko rero kuri uyu munsi lakini kwa leo sinavuga ibyo namukoreye cyangwa yankoreye siwezi sema yale nimfanyizia ama yeye amenifanyizia nizera ko na tukaruhuka imibare yo na mimi tutaishi pamoja na tutapumzika hanyuma rero reka nshimira abantu acha nishukuru kwa niaba ya watu
ndashimira abantu bose. Nashukuru watu wote. Utangiye abo tubana muri Prote. Kuanzia wale tunayoishi Piloti moja. Kuva kuwa kabiri bibibaye. Tango Tuesday haya amekuweko. Baduhaye amazu yabo. Wametupatia nyumba zao. Baduhaye ibiryamo. Wametupatia mahali pa kulala. Murabyumva namwe. Mmesikia na nyinyi. Rero abari hano wale waliopo hapa bumve ko mbashimiye. Wasikie mimi na washukuru. Hanyuma rero ndashimira umuhana wacu wa Gidulayi. Nashukuru area yetu ya Gidulayi. Ntangiriye kubashumba, nikianzia kwa viongozi wa kanisa wa Kristo, amatorero yose duturanye, kanisa zote tunazo pamoja, duciye bugufi ku bwanyu, tunanyenyekea kwa sababu kandi tubashimira ibyo mwakoze, na tunashukuru yale mmayefanya. Imana ibaheze umugisha. Mungu awabariki. Ndashimira chairman. Nashukuru kwa niaba ya chairman. Ni inshuti ya Ngabire, ni rafiki ya mwenda zake. Ndabizi nawe ko wabuze umuvandimwe. Najua nawe umekosa mtu. Twabanye muri gahunda zose. Tumeishi kwa ratiba zote. Ariko uzayakoze, lakini yale ulifanya Imana izabikwitura. Mungu atakulipa. Imana iguheze umugisha. Mungu akubariki. Ndashimira rero itorero rya Wadi nsengeramwe nk'umushumba wari. Nashukuru kanisa la Wadi nayo shiriki kama mchungaji. Ndashimira Revera. Nashukuru kwa niaba ya Reverend. Ndashimira abapastori dukorana umurimo w'Imana. Pastors tunaofanya kazi. Ndashimira abakristo bose. Nashukuru wa Kristo wote. Ibyo mwakoze yale mliofanya turabizirikirana, tunayatambua kandi turabizi, na tunayajua icyo tuvuze kile tunachotamka. Imana yo mwijuru ibaha umugisha. Mungu wa mbinguni awabariki. Hanyuma rero ndashimira umuryango wacu wa Byinshi. Nashukuru kwa familia yetu ya Byinshi. Buriya rero mwarikorera, mumejitendea, ni inshingano zanyu, ni wajibu wenu, ariko kandi lakini pia mwakoze byinshi, mmefanya mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bavandimwe, aho ntarindi, mahali sikuwepo, icyo ntanikwiriye gukora, kile sikuweza kufanya umekifanya tugaza kuri uyu munsi mpaka leo. Ibi byose muhambona, haya yote mnayoyaona, umuryango uza mwakoze, familia yote yale mmefanya, ndabizirikana na yatambua. Imana izumugisha. Mungu awabariki. Umuryango wacu wabugufi wa Byinshi, familia yetu ya karibu, uko Ruranga, ya Ruranga, kwa Semariza, wese aho muri abari hano n'abatari hano, nyinyi wote mahali mupo, wale waliopo na wale wako mbali, n'izina ry'umuryango wanje, kwa niaba ya jina la familia yangu, ndabashimiye bavandimwe, na washukuru mandugu. Imana ibaheze umugisha. Mungu awabariki. Ndashimira abamuyomba, shukuru wanko, baradusuye, wametuangalia kandi batugiriye neza, wametutendea vema nk'abavyeyi bacu, kama wazazi. turabazirikana, tunatambua uwepo wenu, yale mlifanya. Mungu awabariki. Reka shimira ingabo y'abahire aribo badatabuko wa father-in-law. Turi kumwe n'umuzeyi wacu avuye muri Uganda. Tuna mzazi ametoka Uganda. Hari abandi bazanye abavandimwe. Kuna watu walikuja na mandugu. Duciye bugufi ku bwanyu mubyeyi. Tunanyenyekea kwa niaba yenu wazazi. Kandi tubashimira ko mwafashe urugenzo kugira ngo tuze tubane. Na tunashukuru kwa safari mlioshika kugira ngo duherekeze umuvandimwe wacu, ili tumusindikize ndugu mwenda zake. Mwakoze, Imana ibaheze umugisha. Yale mlifanya Mungu awabariki. Reka nshimira abanyamurenge ku bumwe. Cyane shukuru abanyamurenge. Nshimira abanyagihugu tubana. Na wenye inchi tunayoishi. Nshimira amatorero yose. Makanisa yote. Na karere kose. Pia area. Wageze icyakora cyose. Yule alifanya kile chochote. Kugira ngo tugere kuri uyu munsi. Ili tufikie siku hii. Twavuga mu mazina twosiga bamwe. Tukisema kwa majina twasema moja. Mwadukoreye mwese. Yale mlifanya yote. Twasuwe n'abantu bakarere bose. Tumeangaliwa na watu wote. Ngabira ari inshuti ya benshi. Ngabira alikuwa rafiki ya wengi. Na inshuti ya benshi naje barasuye. Mimi mwenyewe ni rafiki ya watu wengi. Na mukecuru pia na mama. Ariko ndashaka gusezera mbabwira ku ijambo rimwe. Nataka niwaage kwa neno moja. Nyabeyi afite abana. Ako na watoto. Humura turahari nk'umuryango. Sisi mfamilia tupo. Turahari nk'abavandimwe. Sisi wandugu tupo. Ntaco muzaba. Hamtakuwa jabu. Dufite ubushobozi. Tuna uwezo. Dufite Imana. Tuna Mungu. Aba bana bazabaho. Hawa watoto wataishi. Kandi bafite umubyeyi urahari nka nyina wabo. Na wana mzazi. Niyo mpamvu rero ngukomeza ngo. Niyo maana na kufundisha. Uyu munsi duhagaze aha. Kwa sababu tumesimama hapa. Ndashaka kubwira ngo. Na kuambia. Humura. Pole. Dufite Imana. Tuna Mungu. Kandi ufite n'umuryango. Na una familia. Rero mwese ibyo mwakoze. Yale yote mmefanya. Umubyeyi humurika. Mama farijika. Ababyeyi bacu mwese ibyo mwakoze. Yale wote mmefanya wazazi. Tubatubashimiye. Tunawashukuru. Hari abantu bakoze bikomeye. Kuna wale walifanya ya ajabu. Abo nzi nabo ntazi. Wale nayo jua na wasi. Abo duturanye nabo tudaturanye. Wale tunayoishi pamoja. Barampamagara bakampumuriza. Waliniita wakanifanya. Abo nasubije nabo ntasubije. Wale nilijibu na wale sikujibu. Ntabwo umutima mubi. Si roho mbaya. Zaterewe n'umwanya umuntu yarimwo. Ilikuwa ni muda tulikuwa ndani. Ariko ndabizirikana. Lakini nayatambua. Abasoje mbabwira ngo kiamatisha nikiwaambia. Twese twihangane. Sisi wote tufarijike. Kandi dukomere. Na tuimarike. Kandi umuryango uzabaho. Na familia itaishi. Hanyuma rero. Baadaye. Ngiye gusoza. Nikikamatisha. Hariho komisiyo yateguje iki giterane.
Kuna wale waliandaa mkutano huu. N'umuyobozi wacu kwa Ruranga muryango wa bugufi. Yeye ndiye kiongozi wa familia ya karibu. Bakoze bikomeye. Wamefanya bagenza ijoro, meenda usiku, bagenza amanywa, mchana, kugira ngo tugere kuri gikorwa. Ili tufikie muda huu. Bavandimwe, mandugu, ngiye bugufi kubwanyu. Na nyenyekea juu kwa niaba yenu. Yale mmefanya, muzabikore n'abandi, kandi Imana izabaheza na Mungu awabariki. Murakoze. Amen. Barakoze cyane rwose. Asante sana wale. Rero impamvu nisubije no microphone. Kwa sababu nimejikabizi, ntabwo biri butinde. Tutaponda muda. Kubera ko numva urupfu rwambashije cyane. Kwa sababu kifo hii imeniweza sana. Kandi so kuvuga ngo nuko rumbashije kiyo wenda tubonana na Ngabire bwa nyuma. Labda ningeonana na ndugu mara mwisho, nari gukomera, ningeimarika. Amakuru yo bayababwiye ntabwo ari byo mtindaho. Habari wameambia sikai. Ndashimira, reka mpere kuri mukuru wanjye uvuye kuvuga hano. Acha nianze kwa braza wangu ambaye ameongea. Uko tuvukana twese turaziranye. Vile tunavyo familia tunajuana sisi wote. Mu bana papa yabyaye. Kwa mandugu baba amezaa watoto. Sero nuko ngewe muri analize zanjye. Kwa vile mimi nafikiria dufite abantu babiri. Kuna watu wawili. Cyangwa se nabandi bagiye mbere yacu. Ama wale walio tutangulia. Baturusha ico reka nivuge mbona bafite umutima kuturusha. Wanayo moyo zaidi ya wengine. Ndashimira pastor cyane. Nashukuru kwa niaba ya pastor sana. Yabanye na Ngabire. Aliishi pamoja na ndugu Ngabire. Ariko abana na Ngabire nawe yarigeze kuba mukuru wacu kandi twe bakuru be. Na aliishi na Ngabire naye alikuwa mkubwa kwetu na bado sisi tupo. Yewe nagiye mbere cyane mbere yabo. Mimi nilienda mbele yao. Siga Ngabire ari umwana. Nilimwacha yeye ni mtoto. Twongeye guhura ari mukuru. Tulipatana yeye ni mkubwa. Twanashakiye no mwaka umwe. Na tumeoa wakati moja. Ico nshaka kuvuga nari ngendereye kuvuga. Kile nachotaka kuzungumuza nuko Ngabire umutima wiwe yaragira umutima w'umweru. Kwa sababu Ngabire roho yake ilikuwa roho safi. Abanza sabe kandi nisiguraho umuntu Ngabire yaba yarasigaraniye akantu. Nitaomba kwa yule ambaye Ngabire aliacha na kitu. Hano ubuzima murabuzi mukoramwo harabo wenda yaba yarafashe udufaranga dukeya cyangwa amadeni. Labda amechukua deni kwa mtu. Ndabasaba ngo nyuma y'ibi ngibi. Na wasi kwa baada ya haya. Azatwegere tuzaryishura. Akuje tutalipa deni hiyo. Ndashimira mukuru wanjye ko yabanye na Ngabire akamufata kamurema bakabana mu buzima bwa rwo bwose. Nashukuru kwa braza yangu ambaye aliishi na Ngabire akamsaidia. Mu byukuri kugushimira byo birandenze. Kiukweli kwa kusema shukrani nazidi. Hari ubwitangagira murabizi ubuzima bahano. Kunajitolea vile unajua maisha ya hapa. Ariko uko tubana muri ubwo buzima we harabyareka agakorera iby'abandi. Lakini vile tunavyoishi kwa maisha hayo yeye anaacha yake anafanya kwa niaba ya wengine. Ndashimira Ngabire ko yari yarasigaranye na papa na mama. Nashukuru Ngabire alibaki na mzazi mama na baba. Arabarema. Yeye akawa pamoja nao. Arorora. Yeye akafanya mafugo akaiendelesha. Ntiyahinze byo guhinga byo ntiyahinze. Yeye hakulima. Ariko yaramaze izi ntambara zabaye Ngabire yaroroye mu buryo dufite twumvaga twari tugiye kugira ni mateka arenze uko tujya tumva yabasogokuru. Vita ilikuwa lakini mazao alikuwa yameendelea kwa niaba ya Ngabire. Uno munsi rero siku hii Ngabire yagiye. Ameenda mwenda zake. Ndabanza nshimire bamanyana ya papa. Nashukuru kwa mandugu ya baba. Aribo ba data bukwe. Hao ndio mafather in law. Imiryango yose yashingiranye na papa. Wale ambao wote walifanya urafiki na baba. Ndashaka kuvuga habe nako kantu nyabe yavuga ngo ibibazo yaraganye na Ngabire. Bari inshuti nubwo ubona ibi bihe yavuze ngo bagiri ikibazo hano muri Kenya. Walikuwa mandugu hata japo walikuwa na shida. Nta kibazo cyari kirimo cotuma kubera ko Ngabire yajyagayo ubuzima bwiwe yakundaga abana biwe cyane. Maisha ya Ngabire yeye alikuwa anapenda watoto. Yarekaga no kurya kaza ngewe iyo ndi hano akambwira ati rero ayanjye nari mfite na yaha abana tube nkabaganira. Mimi ananiambia yale nilikuwa nayo nimeyapea watoto tuzungumuze na wewe. Ngiye kwizeza rero Nyabeyi. Nataka niambie ndugu. Nyabeyi ni muramu wacu mutoye. Yeye Nyabeyi ni shemeki yetu mdogo. Tuzabana mu buzima twitura Ngabire neza yakoreye umuryango. Tutaishi pamoja maisha tukikumbuka ndugu yale alifanya. Wenda haraho umuntu yagenda gahugira kubiwe. Labda mtu anaweza enda na kuwa na atekereza ko Ngabire nawe wenda ari kubiwe afite abana be. Akifikiria Ngabire naye ako na watoto wake. Rero leo
ntabwo nareba banjye ngo cyangwa pastor areba biwe chance arebwe nande sitarebe no Hatutaangalia wetu ama pastor angalie wake, chance angaliwe na nani. Ntabwo twabishimangira cyane ngo tuzafasha abana bangabire, turi ababyeyi bangabire, turi base wangabire, turi base wa chance, tuzafatikanya nawe mu buzima ubwo ari bwo bwose tuzaba muri sisi tutasaidiana kwa mambo yote, yawe mazuri yawe mabaya. Ntabwo tubivugiye ku kiriyo, hatuseme kwa niaba ya matanga. Turimo tubivuga ngo nuko abantu ngo baturebe cyangwa ngo turimo turavuga twikuraho. Hatuseme watu watuangalie ama tutoke hapa. Tuzarera abana bangabire na Nyabera, tutalea watoto hawa pia na mama yeye. Nikimenye impamvu tuzabarera, na kwa sababu tutawalea imfura ya papa, mkuu wa baba, mkuru wa pastor, mzaliwa wa kwanza wa baba, yagiye kera tukiri bato, alienda kitambo sisi tukiwa watoto, adusigira abana batatu, akatuachia watoto watatu. Twarabareze ubu tumaze gushingira babiri, hasigaye umwe. Tumelea watoto wawili wameenda kwa nyumba zao. Imfura yiwe ngiriya ni nawe president w'umuryango wacu kwa sokuru, mkubwa wake wa familia ni huo. Tuzarera abana ibyo iyo assurance turayibizeza, hiyo mjue, hiyo tutalea watoto. Ngiye gusoza nshimira abantu. Acha nikamatishe nikishukuru watu. Ndashimira abantu badutabaye muri iki kiriyo. Nashukuru watu ambao walikuja kutuomboleza. Twebwe twari kure, tulikuwa mbali. Reka nshimire mwene data Jile, natambuka mbere buke. Nashukuru kwa ndugu Jile, teri ntambwe buke, piga hatua kidogo. Ndashimira mubyara wacu David, nashukuru kwa niaba ya kazi ni wetu David, natambuke buke, pia yeye apite. Ndashimira Christiana Napoleon, nashukuru Christiana Napoleon, imbere gatoya wapite mbele. Pastor amaze kutubwira ko Ngabire yarangije. Pastor alitujulisha kama ndugu amemaliza. Aba bagabo baje mu rugo, hawa mandugu walikuja nyumbani. Ntabwo byari byoroshe gutekereza ikiriyo ca hano ca Ngabire, haikuwa rahisi kufikiria matanga ya hapa, ariko Imana yaradufashije, lakini Mungu alitusaidia. Uyu mugabo aradufasha, ndugu Jile akatusaidia, uyu mubyara wacu aradufasha, kazi na akatusaidia, aba barumuna bacu umuhungu wacu baradufasha, wadogo zetu na mdogo na kijana yetu akatusaidia. Turaza tukaja, tugeze hano turashimira komite twasanze yari ifite ikiriyo. Tulifika hapa tunashukuru kwa kamati tulipata ikuwa na matanga. Imana yo mwijuru baho umugisha, Mungu awabariki. Ngabire yahuye n'ubuzima hano muri Kenya. Ngabire alipatana na changamoto Kenya, ariko agira inshuti Chairman, lakini akawa na rafiki Chairman. Gategeko mu muryango wacu tumubitsa ahantu. Chairman Gategeko tunamweka nafasi kwa familia yetu. Yegereye Ngabire cyane mu buzima. Yeye alikuwa karibu na ndugu. Ngabire yambwiraga ngo niyo yaburaga protectors zo kujyana gucuruza. Ngabire aliniambia nikikosa vifaa ya kazi, yaragendaga akajya kwa Chairman Gategeko. Nilikuwa nikienda kwa Chairman Gategeko. Nabibonye no mu gihe cy'ikibazo kimwe yari afite. Na niliona kwa shida moja alikuweko. Chairman turagushimiye. Chairman tunasema ni asante. Uri umuvandimwe, wewe ni ndugu cyane sana. Uko wari ukunda Ngabire uzongera ukunde n'aba bana biwe n'umugore we. Hivyo mpenda ndugu pia upende na mke na watoto. Ngiye gusoza nshimira abantu badufashije mu buryo bwo gutegura iki gikorwa. Kamatisha nikishukuru wale walitusupport kwa shida hii. Hari abantu bo hanze, watu wa mbali barimo badukurikirana, watu wanayotufuata mtandao. Hari abantu ba Gidurai, watu wa Gidurai ntimusanzwe, nyinyi si wa kawaida. Ndashimira abantu batabaye. Nashukuru watu walikuja kumaomboleza. Iki ni cerekana ko Ngabire simbizi ko ari umuntu waba waratukanye na Ngabire agakororwa na Ngabire muri iki gihugu. Jui kama kuna yule aliyekosana na ndugu Ngabire. Rero sasa mu gusoza kwa kukamatisha, kuvuga ngo twifurije Ngabire ikintu canejeje muri byose. Kile kilinifurahisha kwa mambo yote nuko Ngabire ikintu pastor yarambwiye ngo Ngabire ararangije ariko arira. Pastor aliniambia kilia Ngabire amemaliza. Ndamubaza ngo arangije gute? Nikamwambia amemaliza kivipi? Yitunganyije. Yeye amekiri. Nari kumwe na Chairman arambwira ngo yitunganyije. Kwa na Chairman akaniambia yeye amekiri. Imana tuzayigumaho. Mungu tutaendelea kuambatana naye, tuzayitaho cyane, tutaendelea kuishi naye, kandi Imana izabidufashemo n'abandi basigaye na wale waliobaki bazajya bagira iherezo ryiza, wawe na mwisho. Umwana wa mama rero, ndugu wa mama, uyu munsi dutandukanye nawe, tumeachana na wewe. Turakwizeza, tunakuambia mu buzima bwose, kwa maisha yote, aho sinziriye, mahali unalazwa, tuzakurebera abana bawe, tutaangalia familia zako, tuzagutungira umugore, familia yako utaangalia kuitazama. Imana izabidufashemo, Mungu atusaidie, kandi tumwifurije uko ridashira. Tunamtakia kila laheri. Jile Murakoze cyane. Asante sana. Ndumva reka nsoze kugira twese twicarire rimwe ko ntabwo ndi butinde cyane. Sisi wote
amagambo yose yavuzwe, maneno yote wamezungumuza, nibyo nanjye nari nteguye kuvuga, na yale nilikuwa nimeandaa babivuze, wameyazungumuza, nabo bashimiye, na wale walishukuru, nanjye niwe nari gushimira. na mimi ningesema kwa niaba ya hao. Gusa ndavuga amagambo abiri ku muvandimwe Ngabire. Tazungumuza mawili kwa ndugu. Ngabire yari inshuti yanjye. Yeye Ngabire alikuwa rafiki. Ngabire yari ikiraro gihuza Mwamureta no Mwamuparo. Ngabire alikuwa daraja ya ambayo inaunganisha kwa Mureta na Mparo. Tuvuge kubera ko modali yarabivuze. Kwa sababu ndugu amezungumuza. Iyo hari ico nashakaga mwa Elia, kama kuna kitu nilikuwa nikitafuta kwa Elia, nanyuraga muri Ngabire kandi ari we muto. Nilikuwa nikipitia kwa Ngabire na yeye ndiye mdogo. Na Ngabire nanjye hari ibyo twavuganaga. Kuna yale tulikuwa na uhusiano ikuwa vizuri. Sinsubira inyuma na ngiye kubitinda, ariko ndashima Imana ko Ngabire, nashukuru Mungu Ngabire yagize iruhuko ryiza, amekuwa na pumziko mzuri. Icya kabiri, Ngabire Nyabera arabizi, pia Nyabera anajua umuryango wa Ngabire wari inshuti yanjye. Familia ya Ngabire ilikuwa rafiki yangu. Igihe cyose nazaga hano, wakati wote ni mimi nilikuja hapa, natindaga kwa Ngabire, nilikaa sana kwa Ngabire. Twavuganaga byinshi, tuliongea mengi. Umugore warabizi, bibi yeye anajua. Ndanakwizeza ko mu muryango, na kuambia katika familia, mu nshuti, kwa rafiki, ubuvandimwe, kwa mandugu, ibyo numvaga ngomba gukora uri kumwe na Ngabire, yale nilikuwa nikijihisi kufanya ukiwa na braza yangu, nzabikomeza by'umwihariko, pia nitaendelea kibinafsi. Hanyuma bashimiye abantu bose, ameshukuru kwa niaba ya watu wote. Nk'umuryango rero wasikiwe umuryango wa Ngabire, kwa familia imeachiwa familia ya Ngabire, twatekereje ko ikubitiro tugomba gufasha uyu muryango. Tulileta usaidizi ya kusaidia familia hii, ariko nanone nkuko mubizi, lakini vile mnavyotambua, Winka Pastor Winka n'ubundi niwe wari mukuru, yeye pastor ndiye mkuu umuryango wo Mwamureta, katika familia ya Mureta. N'uyu munsi n'ubundi niwe ugiye kureberera urugo rwa Ngabire, na yeye ndiye ataendelea kutazama familia hii. Bizabazwa Winka, yeye ndiye ataulizwa pastor. Tuzakenera uzabona gikehanye mu rugo rwa Ngabire, kile utaona si mzuri tuzabwira wewe utuambie. Ubwo Winka Pastor Winka niwe ugiye kubazwa, cyangwa se niwe ugiye kureberera umuryango wa Pastor wa muvandimwe Ngabire. Pastor Winka ndiye ataendelea kuangalia familia hii ambayo imeachwa. Ibyo icya kabiri, la pili, twatekereje nk'umuryango w'Mwasogokuru ko tugomba gushigikira uyu muryango tukawuha inka 4. Tumefikiria katika familia yetu kuwapea ngombe 4. Ubwo rero nitusoza bino, tukikamatisha haya, Pastor Winka, Pastor Winka na Nyabeyi pamoja na mke, muzanyegere izo nka nzazibashikiriza za kurera bano bana. takuwa karibu ngombe hizo nitawakabidhi za kulea watoto hao. Asante sana na tunasema ni karibu. Murakoze cyane wavuye kuvuga. Asante sana kwa wale wanatoka musubira mu byicaro. Acha murudi nafasi. Kandi dukomeze twihangane. Pia tuendelee. Wangabire, pole tena kwa anko Wangabire. Ndetse n'abanyamulenge bose turi kumwe hano tubahaye impore. Pia wanyamulenge wote tunawapea poleni. N'abandi batari abanyamulenge bose b'abakongomani. Na wale wandugu wote wa Congolese. Ndetse n'inshuti za Ngabire zose turi kumwe hano bose tubahaye impore. Pia na rafiki za Ngabire poleni. Itorero rya Ngabire tubahaye impore cyane. Kanisa la Ngabire poleni. Ndetse n'ubuyobozi bwa Mitwarite mwese namwe tubahaye impore. Pia na viongozi ya Sibelika tunawapea pole. Ico ntangiye kongera kusakuvuga cya kabiri ndavuga amagambo make rwose. Tazungumza maneno machache. Dushimye Imana ko Imana yatugiriye neza. Tunasema ni asante kwa Mungu ametutendea mazuri. Ikaduheza ni jambo ryo kuvuga muri aba bantu bose. Na ikatupea na neno ya kuzungumza kwa niaba ya watu hao. Wenda iyo bitaza guhinduka ngo hagira ikintu gihinduka mu ipari y'uri mwana wacu. Labda isingegeuka kwa kifo ya mndugu. Amagambo yacu yari kuba make cyane. Maneno yetu ingekuwa machache. Ariko Imana yagize neza, Imana yo kwizerwa yagize neza cyane. Lakini Mungu ni mwaminifu, amefanya vema. Reka mumfashe tuzamurira Imana icubahiro twacu kuhimbaza. Bwana utukufu. Haleluya. Haleluya. Uriya mwana yagize iherezo ryiza. Yeye alikuwa na heri ya mzuri. Baza bavuga bakuru bacu bakavuga ngo kurusha Imana akurusha urupfu rwiza. Wanasema yule anakuzidi Mungu anakuzidi kifo mzuri. Ngabire yagize urupfu rwiza cyane. Yeye alikuwa na kifo mzuri. Imana yabonye ko ubwo ari bwo bwari buryo bwo kubaho kwa Ngabire iminsi ishize. Mungu aliona hiyo ndio mzuri wa kuishi. Ariko rero iza kumuheza iherezo ryiza. Na ikampea pumziko mzuri.
natekereje nigeze kula ku misozi gusengera Ngabire ngo akizwe. Nilienda mlimani kuomba ili Ngabire ya okoke. Kandi rero mu byifuzo ngira ibyifuzo byo gusengera abana banje bose bankomoka. Kwa hitaji ninayo na hitaji ya kuombea watoto wangu. Ntabwo ngiye kuza kwihaya muri aba bantu bose bari hano. Mimi sijiseme katika watu hawa. Ariko mu byifuzo ngira ntabwo norenza imisi ibiri ndasengeye abana banje. Lakini kwa hitaji ninayo mimi naombea watoto wangu. Nakaza nkavuga ngo ese Mana uzunumva cyangwa ntuzanumva. Nasema Mungu wewe unanisikia ama unisikii. Ariko rero naje kumenya yuko rero ibyo nasengeye rimwe na rimwe. Lakini nimejua nikatambua yale niliombea. Nije kuva mu gisubizo cyo kugira ngo Ngabire akizwe umunota wa nyuma. Ametoka jibu Ngabire okoke kwa mwisho. Reka tuzamurira Imana. Acha tumpe Bwana utukufu. Rero uyu mwana ni umukwe wanje. Yeye ni mkwe wangu. Twari tugendanye urugendo rw'imyaka 14. Tulikuwa na safari ya miaka 14. Avutse mu rugo rwanje. Yeye akizaliwa familia yangu. Mu bana banje benshi Ngabire yararimo. Watoto wangu wengi Ngabire alikuwepo. Twabashije kubana nawe imisi mike cyane. Tuliishi naye muda mchache. Yashasi wanje. Alioa kwangu. Tugirana hafi imyaka 2 gusa. Tukawa na miaka 2 pekee. Ntekereza sinzi nimba ntibeshe. Nafikiria ni hivyo. Hanyuma baza kuzino. Wakaja. Ariko imisi yose twabanshije kubana nawe. Lakini siku zote tuliishi na yeye. Ibintu byari bimeze neza cyane. Mambo yalikuwa mazuri. Ndetse ko natekereza n'amagambo avugwa ataragenze neza. Pia maneno mnayozungumza siku ya kwenda sambamba. Ndi mugutekereza ngo ni imyuka y'iki gihugu abantu bagiye mu gihugu gifite imyuka ikomeye. Nafikiria labda ni roho mbaya zinazofika. Mukuri guhari ubundi gasankogira ngatekereza ngo rimwe na rimwe nukutabana n'abana bakaba kure yawe. Kweli labda ni kutokuishi na watoto wanakuwa mbali na wewe. Washe kubegera umenye kibazo bafite. Ili wakaribie ujue ni nini shida. Twabanye na Ngabire yari umwana w'ubwenge bwinshi. Yeye mwenda zake alikuwa mwenye akili. Kandi umugabo w'intwari pe. Pia mshujaa. Umugabo usino kuvuga mu. Yeye anajua hata kuongea kwa wanaume. Abana banje bose baraje bose b'abahungu. Watoto wangu wavulana walikuja. Abari wadusigarana nk'umugabo. Yeye tukabaki kama mume. Akaza kumbaza ko bimeze mu rugo. Ananiuliza vipi? Akaza kumbaza ko ibintu bihe bigenda. Ananiuliza mambo vipi? Akegera abana banje. Anakaribia wa ndugu. Twagera mu isoko akabaza madame ko bimeze mu rugo. Tukifika sokoni namuuliza mama vipi? Uko ndababwira gutyo ndababwira kiranutse imbere y'Imana. Nawaambia mimi ni mwaminifu mbele za Mungu. Igitangaza rero bagezino. Walifika hapa. Ibyase gukurikiraho sinabimenye nanje. Yale yalifuata na mimi sikutambua. Inkuba yakubise sinayimenye. Kile kilichoendelea mimi sikujua. Dutuye kure mu Bugande. Mimi naishi Uganda. Ariko rero hari igihe nigeze kuza ngera hano. Kuna wakati mimi nilikuja hapa. Ariko nzafa hari amakuru mabi numvise mu bana. Kaja kuna habari mbaya nilisikia kwa watoto. Ngomba unshike hano. Nilifika hapa. Ngabire yaraje aza kundeba shise mu dakika 5 aza kundeba. Kwa dakika 5 Ngabire alifika kuniangalia. Arambwira ngo genda nugera mu iwanje za kubwira makuru. Nenda ukifika kwangu nitakwambia habari. Nageze ngiye kubareba nyuma y'imisi 5 cyangwa 3 ngezano muri Kenya. Baada ya siku kadhaa nilienda kuwatazama. Afukama imbere yanje azamura amaboko arafukama imbere yanje azamura amaboko. Akaja mbele zangu akapiga magoti kainama kainua mikono. Ngo data bukwe nakoze ibintu bibi. Akasema father leo nimefanya mambo mabaya. Narwanye n'umugore. Nimepigana na mke. Natusi umugore. Nimetusi mke. Ndetse natusi n'abandi batari umugore. Nimetusi na wengine si mke. Akainua mikono father nisamee. Narakubabariye mugihe wavutse waje narakubabariye. Nilikusamee wakati ulizaliwa kwangu. Ngamubwira ngo mu bana banje bose ndikubwira bamanya nabanje barindwi. Kwa watoto wangu wote niko na mandugu ambaye tumefanya hiyo uhusiano wa 7. Numwe twavuganye numwe. Hakuna yule tulimekosana. Nta na umwe tuzavugana niko ntekereza ariko nzabisaba Imana. Na kuna yule tutakosana nimeomba Mungu. Ngamubwira ngo na mureta sinavuganye na mureta abe n'umunsi numwe. Pia na baba yako mureta hatujaongea kitu. Abe na madame wa mureta sintwavuganye abe n'umunsi numwe. Pia na mama yako hatujaongea kitu. Nakubwira ngo ndagenda ngufuhiye nk'umwana wanje agenda gufuhiye. Mimi nakuambia mazuri kama mtoto wangu. Ugenda ugira amahoro mu rugo rwawe n'umugore wawe mugira amahoro. Nenda ukwe na amani na boma lako. Arataha bukeye aza kwihana ku rusengero nasengeye ndetse uwo munsi nije wahabwirije. Alafu alikuja kwa kanisa mimi ndio nilikuwa mhubiri akatubu. Data buko uyu munsi wanone ndakira gakiza. Akaniambia baba leo nitapokea wokovu. Uwo munsi twese twa pastor tuza kumurambika ibiganza. Sisi wote wa pastor tukamuwekea mikono. Ariko rero abe na Ngabire kubwiwe. Na Ngabire mwenyewe ari madame wiwe. Hata mke wake. Ikibi kiva ku mwanzi ndikiva ku muntu. Mabaya yanatoka kwa muovu yatoke kwa mwanadamu. Kuko umuntu wese umugabure ungana na Ngabire wengeje imyaka 40. Kwa sababu mtu ana zaidi ya umri wa miaka
40 mugabo usambura urugo afite imyaka 40 hakuna yule anaweza bomoa boma yake. Narababariye ndavuga ngo abadayimoni imyuka mibi nizisambura ingo. Niliwasamea, nilisema roho mbaya chafu ndiye na bomoa boma. Ndabwira umuryango w'abanyabyinshi. Naambia familia ya abanyabyinshi. Hari amagambo wene no kumva cyangwa se nobasha gukandagira. Kuna yale naweza sikia ama nisikii. Ntabwo turi abantu babipe. Sisi si watu wabaya. Namwe ntimuri abantu babipe. Na nyinyi si wabaya. Hari ikindi kiri hejuru cy'imyuka mibi shoro guteranya imiryango. Kuna kile kinachoanga roho mbaya chafu. Twakimenye twasobanukirwa. Tulikijua. Ntawo tukundi mu. Tungejua hakuna yule atatusi mwingine. Nubundi ndabifuriza kugira ngo mukomeze mugubwe neza. Nawaambia muendelee kuishi maisha mazuri. Tusangire kurera abana bana neza. Tuchangie kulea watoto hawa. Jewe data komoka mu banyabyinshi. Baba mzazi mimi natoka katika ukoo wa Wanyabyinshi. Bana banje hano hari abana banyabyinshi bana bamukuru baje abana banyabyinshi. Na hawa mandugu na uhusiano na Wanyabyinshi. Na abandi bose bana bakomoka mu banyabyinshi. Na hawa wengi wanatoka katika ukoo wa Wanyabyinshi. Mimi sina shida na mtu yoyote. Sina shida ya mtu yoyote. Yale yalikuweko katika boma hii mimi sijakuwa na shida lolote. Na mimi nikuwe na kosa siwezi kosea watoto wangu. Nimewaombea, nimewaongelesha, nimewapea mafunzo. Yale yanayobaki ni kwa Mungu. Nitakachozungumza ni haya. Bana tuzabana neza. Hawa watoto taishi nao pamoja. Nubundi twari kumwe bana. Na tulikuwa nao. Narizi ko bagize intambara nini cyane ndayasobanukiwe. Najua vita walipata. Turabakozi b'Imana tatumenya havuye ikibazo. Sisi ni watumishi tunajua mahali kunatoka shida. Sinotekereza winki kibazo. Siwezi fikiria winka shida. Sinotekereza muhodari kibazo. Siwezi fikiria muhodari shida. Kibi cyabaye cyose nzao kiza kiva. Shida inayokuwa najua mahali natoka. Nisho tuma rero ntagira undi muntu dukorogana. Ndio sababu siwezi kosana na mtu. Bana tuzabana niko mtumva. Hawa watoto taishi nao. Kandi sinza kuvuga kwera maranga mutima muri aba bantu bose ngo nzakora ibingibi. Na siseme kwa sababu ya hisia nitafanya haya. Bivuga nkabivuga mara kabinanirwa. Kwa sababu naweza sema labda nishindwe. Lakini pamoja na Mungu tutasaidia. Abantu ubwo ntogira icyo nkora kuri bari abana. Na nisipotenda jambo kwa watoto hao. Harunduta harabandu ari maninduta. Kuna yule zaidi yangu Mungu. Abantu ubwo winka tobarera. Hata winka siwalee. Abantu ubwo abanyabyinshi batobarera. Hata Wanyabyinshi wasileye. Kiruta abanyabyinshi. Kuna zaidi ya Wanyabyinshi. Imana si premier hejuru ya twese. Kuna Mungu zaidi ya sisi wote. Ibasha kurera abantu b'imfubyi. Inaweza lea watoto wa yatima. Nareze imfubyi za data. Nimelea wa yatima wa baba. Nareze imfubyi za mukuru wanje. Nimelea wa yatima ya baba zangu. Na na nimelea yatima mingi kwa wa familia yetu. Rero umuryango wa data, familia ya baba babashe kumbwira ngo ugende uzaheza abantu zabaheze nka 3. Mmeniambia ni wape ngombe 3 zizabasha kubunganira. Zitawasaidia kulea watoto. Ariko hari kirutizo nkara none tuzakora n'uri twafite mu kuboko kwacu. Kuna zaidi ya ngombe hiyo tuko nao na tulikuwa mkononi. Nibyo twatanze birarutizo nka. Yale tulitoa ni zaidi ya ngombe. Kandi kifatizo tuzabaheze nka 3 zo kubafasha. Hiyo ni msingi ya kuanzia maisha. Reka nanone nshimire abantu tubashije kubana. Nishukuru kwa niaba ya watu. Ugomba gushimira abantu ni winka ni ugomba gushimira abantu. Winka yeye ndiye atashukuru watu na nimeshukuru. Turi kumwe hano nabo. Na mimi kuna wachache tuliko nao. Mfite umuryango wanje mwiza hano undi inyuma. Na familia yangu mzuri kwa hapa nyuma yangu. Ndabashimira mwantwarimu. Nasema ni asante mashujaa. Mali siku kuwepo mlikuwepo. Nyinyi ni wanaume wa imani. Nyinyi ni wanaume wazuri. Nilikuwa mbali na watoto mlikuwa nao. Mkamkaribia mkamwambia neno la faraja. Mtoto hakubaki mwenyewe. Ndabizi n'ubundi wizamusiga hano. Najua mimi nitamwacha mahali hapa. Ariko azaba ari kumwe na umuryango w'abanyabyinshi. Yatakuwa pamoja na familia ya Abanyabyinshi. Umuryango w'abahire bose bari hano. Pia na familia ya Wahire wako hapa. Nta bubi muri mwebwe ngira. Najua sina ubaya kati yenu. Muzabasha kuntunganyiriza abana. Na mtafanya yale na kimwe nanje nuko mfite abana banyiriya nzaba. Pia na nyinyi niko na watoto wenu huko na wasaidia. Ya mwarakoze cyane. Mmefanya vema. Na nubu turi kumwe namwe. Na tuko pamoja. Tuzakomeza dufatikanye muri za gahunda zose. Tutaendelea kuishi pamoja. Rero turavuze ngo umwana wa Ngabire, tunasema mtoto wetu Ngabire mu byukuri yagiye tukimukeneye, alienda bado sisi tunamtaka. Rero umwanya wacu sisi tulikuwa tunafikira atabaki nafasi yetu, ariko nawe nubwo tumva turamwizeza kuko tuzamurerera abana, lakini hata asikii tutalea watoto. Kandi rero n'urupfu rwatubabaje cyane, kifo yake ilihuzunisha, ariko nta kuri twabishobora kwikora.
Hakuna jambo tunalotenda. Tubwiye imiryango yose iri hano turababwiye ngo mwese turabashimiye mwese hano. Pia familia zote tunasema ni asante. Tubashire kubana mwese turabashimiye. Na makanisa yote tunasema ni asante. Imana ibafashe kandi Imana ibaheze umugisha. Mungu awabariki sana. Asante sana. barakoze cyane ku badatabukwe mukomeze mwihangane.